Lapuson helo Karbi Anglong arlo konamana aso atum aphi-ong jakong nangbat-ong, aphi-ong jakong nangchepethedun-ong lapuson angthek abang ke klangbomlo Don Marli atum. Lasi ilitum un-an ajak keding, un-an apor keding pele chethan sita ladak si alam nangchirui lemdetpo, ilitum dak Karbi Anglong arlo akesung ke lahelo, pini konamana aso atum aphan karchak atum dokok Don Marli atum. Laso alam abang ning chipi-iknon. Karbi Anglong arlo akesung ke thangta kali. Konamana aso keche kebe aso aphan karchak atum dokok. Karchak atum ke lake BJP helo Don Marli atum. Non heta, non heta ante longle phelang miyadi patta nangji, nangvekji pu kehang, keche kebe atum kehang along komatlo karchak ke, CEM Tuliram Ronghang helo. Lasi BJP asong helo karchak atumlo. Pilo nai ke? Lake o.